is the Eurocup. Gentlemen, start your engines. Den Europacup V8 zu Venray an Holland mat der Participatioun vum Gilles Linster. Och wann den Oval zu Venray fir de Gilles net nei war, war et dëse Sonnden trotzdeem awer aneschters fir hien. D'Team Hendriks Motorsport huet deen neie Chassis op d'Streck bruecht an de Gilles als erfuerenen Oval-Rennpilot engagéiert, fir dëse Chassis ze testen an e Maximum un Daten ze liwweren, fir de Chevy fir 2023 konkurrenzfäeg ze maachen. No Ufanksschwieregkeete konnt de Gilles dunn awer eng gutt Partie Ronnen dréien an esou dem Team wichteg Informatioune ginn. Lauschtert de Gilles Linster selwer dozou. Jo, et war e bësse Pech, also zweemol Problème mat der Kupplung an d'Jongen hunn natierlech probéiert déi éischt Course alles ze maachen, fir datt ech déi zweet Course u sech kann un de Start goen. Leider ass et net ganz duergaangen, si hunn alles méiglech gemaach, mee jo, et ass leider net duergaangen, fir dann déi zweet Course un de Start ze goen. Jein, jo, dat war wéi gesot déi zwou éischt hu mer gefeelt. Normalerweis fänkt ee moies un den Auto anzestellen, Iddien ze kréien, Setup ze änneren, d'Gréisst vun de Pneuen direkt esou ze änneren, datt een eppes dervun huet. An jo, et huet einfach haut, haut huet net geklappt. Et ass en neien Auto. Ech sinn och dëse Weekend gefuer, fir deen Auto hei anzestellen, fir deen Auto dem Team esou ze preparéieren, dass en kann, dass en eng Basis huet fir ze schaffen. An jo, et ass awer nach e bëssen Aarbecht. Also leider krute mer an deene 4, 4 Coursse elo net déi Aarbecht gemaach, déi mer, déi mer virhaten. Iwwer den Auto, wat ee muss wëssen, ass en Ovalauto, deen Dee kann een net esou einfach astelle wéi en normale Circuitsauto. Circuitsauto huet een ëmmer lénks, riets, vir, hannen an en Ovalauto stellt een ëmmer am X an. Dat heescht, dat ass vill, vill méi komplizéiert, huet ee vill méi Méiglechkeete vum Setup. Et huet een zum Beispill 4 verschidde Gréisste vu Pneuen, déi mussen openeen ofgestëmmt ginn. Déi lénks Säit ass méi schwéier anzestellen, well een do u sech probéiert, déi baussenst Säit op engem Ovalauto richteg schnell ze kréien, gutt ze kréien, fir de Maximum vu Grip baussen op de Pneuen ze hunn. An dann dono muss ee sech normalerweis dann no banne schaffen, kucken, wat huet ee vu Gréisst vun de Pneuen, wéi, wéi grouss gëtt de Ballon oder wéi grouss gëtt den de Pneu u sech opgeblosen, da kuckt een e bësse wéi e Ballon an da muss een dat alles openee passen. Am Auto huet dat sech net gutt ugefillt. Also ech muss wierklech soen, an déi Kéieren hei ze renne mat 180 an ze wëssen, ok e geet mer egal wéi erëm dës Ronn vir iwwert d'Rieder, muss een ebe just kucken wéi oft. Ech mengen wann een Auto vun der Säit kuckt, ech hunn haut zweemol d'Mauer geroden, well et einfach net duergaangen ass an jo, dann ass et ëmmer schwéier fir vun do aus Vertrauen ze opzebauen fir den Auto an dann mam Auto séier ze ginn. Dat huet haut einfach net ganz geklappt. Jein, jo. Wat wat fir mech elo dës Course einfach nei war, ass dat si d'Jonge sinn déi dat ganz Championnat gefuer, déi ganz Traininger an ech sinn u sech einfach elo sou als Quereinsteiger, ech sinn einfach dës Event komm. Den Auto hei ass ganz nei, dee gëtt elo preparéiert fir nächst Saison an haut war e gudden gudden Dag fir einfach ranzeklammen. D'Erwaardunge war jo och net grouss, also mir sinn haut op kee Fall matgefuer fir ze gewannen an ja mir huelen dat mat wat elo gaangen ass an dann hoffentlech dass d'Jongen dann fir déi nächst Course genau wësse wat se kënnen änneren, wéi se kënnen änneren, mat mengem Feedback kënne schaffen an den Auto méi séier man. Trotz allem huet säin Teamchef fonnt, dass de Gilles um Circuit gutt konnt mathalen. Och wann et fir ganz no vir gefeelt huet, konnt de Gilles ëm eng Top 5 Plaz kämpfen.